Yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva upanissayaviduṭṭhānaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Yathāpaccayaṃ āvattamānaṃ tadupaddave veyyacarittaṃ cīvaraṃ tadupapuññako ca puggalo tadupaddako nissatto nijjīvo suddho sabbāni pana imāni cīvarāni adhikuccati yāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā adhikuccati yāni jāyanti yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ tadupaddave veyyacarittaṃ piṇḍapāto adupapuññako ca puggalo tadupaddako nissatto nijjīvo suddho sabbo panāyaṃ piṇḍapāto adhikuccati yo imaṃ pūtikāyaṃ patvā adhikuccati yo jāyanti yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ tadupaddave veyyacarittaṃ senāsanaṃ tadupapuññako ca puggalo tadupaddako nissatto nijjīvo suddho sabbāni pana imāni senāsanāni adhikuccati yāni imaṃ pūtikāyaṃ patvā adhikuccati yāni jāyanti yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ tadupaddave veyyacarittaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro tadupapuññako ca puggalo tadupaddako nissatto nijjīvo suddho sabbo panāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro adhikuccati yo imaṃ pūtikāyaṃ patvā adhikuccati yo jāyanti. Ajja mayā apacca